Namaste. Today we will be learning how to put Natvanga for Ragamalika Janus. Ragamalika, Tala, Mishchaku Tala, dance composer, Rukmini Devi Arudi, and music composition, Thanjavur Brothers. Sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va da gu to ta ta di ni to ta nu ta ni di ke ta ta nu ta ni di ke ta da gu ta to ta sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni ni da ma da ni da ma ga ma da ma ga ni sa ni da ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni sa ni sa ni sa ni da va da ni da va ma ga ma va da ni va ma ga ri ga ma da ma ga ri sa ni
ri ga ma pa da pa ga pa ma ga ri ga ma ga ri sa sa ga ri ga ma pa da pa sa ni ri sa ma ga ri sa pa da pa ni da pa ga ma ga ri ga ma pa da pa sa ni sa ni da pa da ni ga pa ma ga ma pa da sa ri sa ni sa da ni sa ni da pa ma pa da ri sa ni sa da ma pa ma pa sa ri sa ni sa da ni sa ni da pa ma pa da ri sa ni sa da ma pa ma pa sa ga ri sa ni sa da ni sa ni sa ni da pa da ri da ri sa ni sa ni sa ni da pa da ni ga pa ma ga ma pa da ri sa ni sa ni sa ni da pa da ni ga pa ma ga ma pa da ga ni sa ni da ri ni da ma ga ma da ma ga ri sa ri ga ma da ga ni sa ni da ri ni da ma ga ma da ma ga ri sa ri ga ma da sa ri ga ri ni da ni da ma ga ni ri sa ni da ma ga ri sa ga ma ga ri sa ni da pa da ni ga pa ma ga ma pa da ni sa ni da ni sa ni ga pa ni ma pa ni da ma pa da ma ga ri pa ma pa ni sa ni da ni sa ni ga pa ni ma pa ni da ma pa da ma ga ri pa ma re ma ga ri ma pa ni sa ri ni da pa ma ga ri sa ri ma pa ni sa ni da pa da ni da pa ma ga ma pa da sa ni sa ni da pa da ni da pa ma ga ma pa da ri sa ni sa ni da pa da ni da pa ma ga ma pa da ri sa. I hope you understood how to do Natvanga for Ragamalika Style. Follow for more such videos which are related to your exam, and all the best for your exams.